Okay. All right. So, Assalamualaikum everyone. Hoping you are doing good. So, it's really pleasure to meet you all again. So, I hope everyone feeling great today. Okay. So, this chance, I think it's the last meeting for me, I think, to share you kind of material for today before we conduct the TOEFL test on Sunday. So yes, I'd like to share you a little bit about kind of review and also what is it? How is the fastest way or the easiest way to answer some of the questions on the TOEFL? So hope you all can catch up. Okay, so I hope that some of you already got the material that I shared by Miss Chita. So yeah, you can take a look on that soon. You can catch up on it ASAP. And then after that, okay, let me share you, yeah. Wait. Sehat semuanya nih? Sehat, alhamdulillah. Masih waras ya, kuat iling selamat ya. Sehat. Oke. Mbak Seva sehat? Alhamdulillah, getting fat ya saya. Timbunan lo. Oke guys, so jadi, nah ini ceritanya Miss Eva wanna share you. It's because from the last times we discussed, we only had a chance to discuss about short conversation. Nah, untuk yang longer conversation sama talks belum sempat ke share ya. So that's why here I'm trying to share you how is the what is it if to let you have any idea gimana sih modelnya question in a longer conversation sama talks itu. For some of you that already done a TOEFL test before, of course you know well ya, pasti sudah tahu ya tipe pertanyaan untuk longer conversation sama talks. Nah ini bisa apa just wanna share you at a glance, cuma sebentar aja. Nah nanti gimana sih Miss caranya itu biar bisa nemuin jawabannya dengan cepat for the longer conversation atau listening yang part B ya. Kalau yang part A kita udah sempet share you like three skills if I'm not mistaken. Nah, sekarang kita menuju yang ke longer conversation. So, jadi begini, in the longer conversations there are two people who talk, right? A man and woman, biasanya cowok sama cewek gitu kan ya, and then there will be narrator. Nah cuma ini bedanya ngomongnya dia panjang gitu, long. Nah terus caranya untuk kita tahu jawabannya itu apa gimana Miss? So let's say like this, biasanya kan in the longer conversations or talks biasanya the narrator will say these talks or these longer conversations for number 1 through 5 contohnya, atau for number 1 through 4. So we just focus on those questions, those numbers, which is 1 through 4 or 1 through 5. Then after that, we pay attentions on the help. Jadi bantuannya itu hanya di ABCD-nya itu aja ya, begitu. Jadi, so I usually share to my students that, jadi begini, in the longer conversation or talks itu biasanya kan apa yang mereka omongin itu berurutan maksudnya Miss. Jadi nomor 1 itu pasti untuk pertanyaan untuk conversation yang di awal-awal. Nomor 2 itu berikutnya gitu. Nomor 3 itu untuk berikutnya lagi. Nah, nomor 4-nya itu untuk percakapan berikutnya. Jadi it's hampir tidak pernah TOEFL test untuk longer conversation on talks ini random, itu nggak bisa. Jadi maksudnya begini, misalnya kalau di reading kan random ya, which is number
pertanyaan nomor 1 itu bisa jadi jawabannya ada di paragraf 4, contohnya begitu kalau di reading, right? Atau pertanyaan nomor 3 atau nomor 5 misalnya itu untuk pasti kemungkinan jawabannya ada di paragraf 1, that's for reading. But for the TOEFL, insya Allah no. So itu akan berurutan. Nah, jadi gimana caranya? Nah, udah. Jadi let's say misalnya kalian bisa mendengar when you can catch up what the speaker say. Misalnya nomor 1, aku tadi dengerin orangnya ngomong biologi begitu kan ya. Jadi kan kemungkinannya pilihannya ini gitu kan ya. Terus habis itu dia ngomong apa lagi, right? Terus langsung kita loncat jump up into number 2. Tadi itu dia ngomongnya tree. Nah, itu kan ada kata, aku dengar kata tree gitu ya. Masih keluar. Nggak tahu. Oh, maksudnya gimana? Sorry ya, guys. Oke, jadi gitu ya. Misalnya nomor 2 berikutnya, Miss aku kok denger tri, let's say. Ya udah kasih tenger aja biasanya gitu. Atau kalian karena soalnya if you have a paper based test, you cannot scratch anything, right? Ya udah dikasih tik gitu aja kecil, right? And then for lanjutnya dia ngomong apa lagi gitu kan ya. Ya udah terus Miss yang kita menuju ke nomor berikutnya, right? Nah, terus habis itu aku dengar laboratory, Miss. Nah, ya udah, dengerin dulu, right? So why we give this mark? It's to minimize the answers. Jadi kalau jawabannya 4 kan kita bingung, right? Nah, sedangkan kalau ada 2, ya sudah kita akan lebih mudah nanti untuk memilihnya. Seperti itu. So begitu seterusnya ya. If you find any yang kalian dengar apa, ya udah itu kasih dengar aja seperti itu. Itu berlaku untuk longer conversation and also talks ya. Sama semuanya. Seperti itu. Right. Nah, here I've prepared for 5 questions for one longer conversation. So, if you already had the material that I shared, so you can open up so I can play for the audio. Sudah kebuka semua ya, masing-masing soalnya ya. Okay. Because I cannot share the 2 things. Nggak bisa share dua ini ya, 2 materi dalam satu kali share. Wait. Okay. So, this is for number 1 through 5 ya, untuk di soal talks ya, ternyata yang Miss Eva share ini.
untuk talks number 1 through 5. Keliru kan? Wait. Soalnya udah pada buka semua ya. Oke. TOEFL exercise 27, page 96. Listen to each complete talk and answer the questions that follow. Questions 1 through 5. Listen to a talk given by a professor. Welcome to Biology 101. I'm Professor Martin, and this is your laboratory assistant, Peter Smith. This course meets twice a week for lecture and once a week for laboratory assignments. The text for this course is Introduction to Biological Sciences by Abramson. You should get the text and read the first chapter before the next class. You will also need to get the laboratory manual that accompanies the text. I've passed out a copy of the course syllabus. This syllabus lists the reading assignments and exam dates. Note that we will cover one chapter a week for each of the next 15 weeks in the semester, and there will be 3 exams throughout the course. Grades in this course are based on your exam grades and your grades on the laboratory assignments. Are there any questions? Number 1. When does this talk probably take place? Number 2. How often will Professor Martin give lectures? Number 3. What is the assignment for the next class? Number 4. What information is given in the syllabus? Number 5. What will the professor use to determine the final course grades? Okay. Have you got the answers, guys? Coba Miss Eva ingin tahu ya. So before we discuss ya, nah for number 1 dulu. Kalian dengar apa aja coba? Apa yang bisa ter-catch up, yang bisa ketangkep? Anyone? Somebody wanna try? Tadi dengarnya ada apa aja yang diucapkan. Berarti ini benar-benar berurutan ya. So let's take a look ya. From the first tadi. 7, page 96. Listen to a talk given by a professor. Welcome to Biology 101. I'm Professor Martin, and this is your laboratory assistant, So you Peter got Smith. ada biology, right? And then laboratory, bukan ya? Paling nggak ada kata-kata tersebut. This course meets twice a week for lecture and once a week for laboratory assignments. The text for this course is Introduction to Biological Sciences by Abramson. You should get the text and read the first chapter before the next class. You will also need to get the laboratory manual that accompanies the text. I've passed out a copy of the course syllabus. This syllabus lists the reading assignments and exam dates. Note that we will cover one chapter a week for each of the next 15 weeks in the semester, and there will be 3 exams throughout the course. Grades in this course are based on your exam grades
and your grades on the laboratory assignments. Okay, Are there any so for the questions? first, nah, this is based on me ya. I don't know what you. Nah, Miss Eva dengarnya ada talking about biology tadi, right? Ada kata-kata biologi. Sorry. So talking about like biology and then laboratory, right? Seperti itu. Terus dengar apa lagi mungkin? Terus dia berikutnya ngomong twice a week, begitu kan ya? Ada mengucapkan twice a week. Okay, so let's give a mark. Kita kasih ini ya, beda. Okay, so I heard that about biology, right? And then laboratory, and then twice a week. Setidaknya ada yang kata-kata itulah ya. Terus ada apa lagi tadi? Untuk nomor 3, jadi kita harus berurutan ya ngasih tanda-tandanya ya. Setelah apa yang kalian dengar ya. Kalau yang nomor 3 tadi dengerin banyak, Miss. Ada laboratory manual, ada chapter, ada exam, ada. So it could be this one, manual, right. Nah, terus berikutnya aku cuma dengar Miss Eva ya, I only heard reading assignments. And then the last is talking about exam, itulah ya. Right, so nah, let's take a look then the right answer, the correct answers. Number 1, ada yang tahu mungkin jawabannya apa? So, tadi mungkin ada yang catch up, kira-kira pertanyaannya apa nih? No one? Tidak ada satupun yang bisa menangkap tadi. So this one. Number 1. When does this talk probably take place? The question is, when does the talk probably take place? Jadi kapan? Jawabannya dia jadi apa? Ada yang bisa bantu? A, B, C, D? Somebody wanna help maybe? Wanna answer? Yang A, during a biology laboratory sessions. Yang B, in a biology study group. Yang C, on the first day of class. Or D, just before the final exam. Anyone know maybe? Okay, so because no one can catch up, so the best answer is C ya. Nah, kenapa Miss kok C? It's because the lecturer say welcome on biology 101. So, jadi itu adalah meeting yang pertama. Biasanya number 1 is relate to something that is the first time, right? So the best answer is C. Okay. Lanjut number 2. Number 2, maybe somebody can catch the answer. Ada yang bisa nemu jawabannya? Number 2. How often will Professor Martin give lectures? How often profesornya itu akan memberikan pelajaran berapa kali? So it is 2 times ya. 2 kali. Nanti yang 1 meeting untuk asistennya ya, asisten laboratoriumnya. Okay, what about number 3 guys? Ada yang bisa bantu jawab? Number 3.
Number 3. What is the assignment for the next class? What is the assignment? Ada yang tahu mungkin? Susah ya, guys. Kira-kira apa nih jawabannya for number 3? So, does anyone ada yang bisa berhasil menemukan? Number 3 is to read one chapter of the text, ya. So, it is D. Okay. And then number 4, ada yang bisa? Number 4, let's take a look ya. Number 4. What information is given in the syllabus? Informasi apa yang ada di silabus? Ada yang nemu mungkin? A, room assignments, yang B, exam topics, yang C, reading assignments, yang D, the first lecture. What do you think, guys, the answer? It is C, ya. Nah, reading assignments, right. And then number 5. Number 5. What will the professor use to determine the final course grades? Jadi, apa yang digunakan oleh profesor tersebut untuk memberikan nilai? So, ada yang dapat jawabannya mungkin? Okay. So, the best answer is, nah jadi tadi profesornya bilang bahwa sorry. Jadi nilai yang akan diberikan adalah dari ulangan ya, ujian dan lab work. Jadi jawabannya yang mana? Good job. Jadi sudah terbukti ya, which is listening for the longer conversation and talks, bantuannya itu justru ada di jawaban pilihannya dari A, B, C, D-nya. So, again, whatever you find here apa dikasih tanda dulu atau dibatin loh, ya kayak ini B, C, gitulah ya. Right. Nah, kemudian berapa kalimat berikutnya itu pasti untuk nomor berikutnya. Kemudian berapa kalimat berikutnya itu untuk pertanyaan atau nomor berikutnya. Seperti itu pasti berurutan. And ya begitu ya, insya Allah nanti ketika kalian sudah menandain, aku dengarnya tadi ini, ya udah, it must be almost 90% that's true ya. Seperti itu. Dan ini juga mempermudah kalian. Misalnya kalian masih belum yakin dengan jawaban kalian ya. Nah, when you have a spare time, boleh balik lagi ke depan. Karena kan kita nggak bisa balik dengerin lagi. Satu-satunya yang bisa bantuannya ya adalah dari ini tadi ya, ABC-nya tadi kan. Akhirnya, Riki mau gue nggak jawab, tapi aku mau gue koyo sih. Orang itu ngomongin ini dan ini, itu dia. Paling nggak itu sudah meminimalisir begitu. So, hopefully that it can help you. Oke, seperti itu ya. Oke, good. So, sekarang itu that's for the longer and talk hampir sama ya. Seperti itu. Oke. So, we go now into, kita langsung menuju yang ke structure aja ya, latihan untuk structure. Oke. Yes?
Somebody say something? No? Okay. Right. Nah. Okay, so if you don't have any questions, nah sekarang kita menuju yang latihan di structure. Okay. Oke. Yuk kita lihat. Semoga ini bisa semuanya bareng-bareng jawab ya. Jajannya, jajannya karang tua kabeh utawa gak apa-apa oleh. Aku mau sama Mas Parmu. Oke. Ini loh, apa wi? Jalan. Jajanan. Kan jajal. Maaf, Miss, ada noise. That's okay. So, for any one of you, if you want to try to answer, that's okay. Yuk, siapa yang mau coba jawab? Ini again ya, number 1 through 5 ini we try to find what words which is incorrect. Mana kata yang kurang tepat. Atau ini adalah tipikal pertanyaan written expression. Cari kata yang salah atau yang kurang tepat. Aku kira gede lah hutang ya anak orang. Iya. Apa? Lah kuwi ya. Miss Eva bisa unmute yang Mbak Bayar Nita. pisan. Normal. Ya, Oke. ya. Oke. Oke. Alright, ada yang bisa mau jawab? Nah, kalau nemu soal kayak gini, berarti kita harus baca secara keseluruhan ya. Secara keseluruhan. Dan kemudian kita melihat subjeknya apakah ada gitu. Nah, terus kalau ada subjeknya, verb-nya apakah ada, dan verb-nya itu udah bener apa belum, atau sesuai agree or not with the subject. Biasanya begitu. Terus atau kalau enggak dicari ini tuh berapa klausa sih? 1 klausa apa 2 klausa? Nah, kalau 2 klausa berarti masing-masing subjek, masing-masing klausa harus ada subjek sama verb-nya gitu. Terus ini ada konektornya, Miss. Nah, berarti kalau ada konektor masih ingat? Nah, berarti kata dilihat kata yang sesudah konektor dan sesudah sebelum konektor itu harus sejajar atau paralel. Maybe ada yang bisa menemukan jawabannya? Is it hard? Susah ya? Okay, so let's discuss it together. Kita barengan ya. So, Alice in Wonderland first published in 1865 has since being translated into 30 languages. Okay, so first di situ ada has first published pertama kali keluar, so correct ya karena ini bentuknya lampau, right? Nah, jadi it's aman yang pilihan A itu aman, dia nggak salah, sudah benar. Nah, terus kemudian B has since being translated, right? So if it's because there is a word, karena di sini ada kata has, right? Nah, has itu wajib kalau mau diikutin kata kerja lagi, itu
Diikutinya dengan been ya, bukan being. Karena nggak ada kata has atau have atau had diikutin dengan being itu nggak ada. Yang ada been. Itu ya. So, nah translated-nya gimana? Sudah benar itu. Right? It doesn't matter. It's not a problem. So, correct answer is, jadi kata yang kurang tepat adalah si. Oh, jelek banget ya, Ciku. Wait. Oke. Oke. Okay. Wow, it's hard rain in my house. It's really hard rain. Okay, guys, number 2. Ada yang dapat jawabannya number 2? Maybe B, Miss B, B. Kenapa kok B? because the Peace Corps ada S-nya. Ada S-nya. Oke. Harusnya Good. Analisa yang bagus. Lainnya mungkin? C. C. Kenapa kok C? Harusnya lampau. Establish. Harusnya lampau, Miss. Oke. Ada lagi? Nggak ada. Oke. Jadi kemungkinan pilihannya kalau nggak B or C ya. Oke. So, thank you anyway. So, let me tell you. The Peace Corps itu nama organisasi gitu kan ya. Even though there is S, it doesn't mean it is plural ya. Jadi namanya memang corps with S gitu ya. Begitu. Jadi bukan berarti dia dalam bentuk plural, right? Maybe for those of you yang belum tahu mungkin iya betul memang mengiranya itu plural begitu ya. But it's because the name is corps. Sama kayak namanya Aris. Aris itu plural, Miss, kan ada S-nya ya. Padahal enggak, memang namanya Aris gitu ya. Right. So, was is safe, aman, betul ya. Nah, yang kurang tepat ini adalah C. Kenapa? Karena memang harusnya ditambahin D. Gitu ya. So, correct answer is C again. Okay. Right. Lanjut number 3. Somebody can answer for number 3? Nah, ini kita harus baca lengkap dulu ya, complete ya. The advisor told himself while listening to the speech that a dozen other reporters would has already asked that question. So, kira-kira mana nih yang salah dari kalimat ini?
Somebody can figure out? Ada yang bisa menemukan? Okay, so let me help ya. So the advisor told himself while listening to the speech, ini jangan bingung ya dengan listeningnya itu kok verb ing, Miss. Nah, karena itu adalah perpaduan dari dua grammar. Simple past sama past continuous gitu. Jadi aman ya listeningnya. Nah, terus ini a dozen other reporters would, nah ini has, nggak boleh ya, karena would have is one phrase, satu frase. Jadi harus diikutinnya itu dengan have, bukan dengan has. Jadi mungkin kalau kalian bingung, Miss kan itu mungkin satu, a dozen gitu kan, ada e-nya. Yes, that's true. Nah, tapi would di sini has-nya itu not refers to a dozen but is a phrase from would. Satu pasangannya sudah dengan would. Nah, would itu harus diikutinya dengan have. Nggak ada would has, nggak ada would had. So, pasti soulmate-nya ini adalah would have. Itu ya, whatever the subject, mau plural, mau singular. Nah, kalau mau diikutin dengan would have, ya would have aja, nggak boleh would has or would had. So, the answer C. Number 4 maybe? Okay, for number 4 mungkin ada yang bisa menemukan? Maybe D. Delta ya. Great, kenapa kok D? harusnya verb 3. Verb 3. Nah, itu came itu verb berapa? 2. Oke, verb 2 ya. Jadi gimana kalimat pertama, verb satunya itu? Come. Gitu ya. Yeah. Come. And then verb 2-nya? Came. Terus verb 3-nya? Come lagi. Come lagi. Iya, that's great. Jadi, sudah pada tahu ya, karena ini diikutin dengan to be. Biasanya to be itu habis to be, kalau nggak bentuk pasif ya berarti dia bentuknya harusnya verb 3. Jadi, ini harusnya come. Okay, thank you so much for figure that out. Okay. Okay, now I'm gonna go. If you've got kalau soalnya kalian udah punya semua bisa dilihat ya, nomor 5 mungkin bisa langsung dilihat kira-kira jawabannya apa.
Oke, number 5 ya. Ada yang bisa menemukan maybe number 5? Apa kira-kira? Maybe B. Oke. Delta or Bravo? Bravo. Bravo. Karena kenapa? Harusnya verb 3. Ketahuan bingit ya. It's because kenapa? Ada had Had, iya. is, habis had diikutin verb 3. Jadi harusnya apa? Bentuk ketiga dari Harusnya won. one. Jadi harusnya jawabannya adalah won ya, bukan been. So, best answer is B. Okay, number 6. Maybe D. Delta. Iya. Why? Harusnya verb 1. Verb 1. Kenapa kok verb 1? Karena itu model cold harusnya verb ada could ya. Could ditambahin verb 1. Nah, harusnya apa berarti? hold. Hold. That's great. Great. So, jawabannya adalah D. Okay. Number 7. Maybe D. D again. Why? Harusnya been. Karena ini tadi sama kayak nomor yang di atas tadi ya, soal break yang sebelumnya ya. Has atau have atau had ditambahinnya been. Oke, gitu ya. So, jawabannya adalah D. Oke, good job. Lanjut number 8. Any answer for number 8? Nails are commonly make of. Nah, ini make di sini ini bentuknya verb 1 ya. Jadi gimana ya kalimat ini kan? Paku-paku biasanya terbuat dari atau membuat. Ya benar. Terbuat dari ya. Berarti kan bentuknya adalah pasif. Jadi habis are ini harusnya diikutin Made. verb 3. Jadi
dari terigu dan telur. Gitu. So, made ya. Jadi jawabannya adalah B. Oke. And number 9. Maybe C. Kelihatan ya. Iya. Karena Models lagi harusnya have. habis May ada kata May, jadi diikutinnya verb Verb 1 yaitu have. Oke. Oke. Terus number 10. Nggak kelihatan ya, wait ya. Tak ke atasin dikit aja. The idea of using pure nicotine to help smokers stop was first. Apa nih kira-kira? G. Harusnya try. Bentuk lampau lagi ya. So, was first tried. Ini pakai D. Jadi bentuknya harusnya lampau. Karena ada was. Harus diikutin dengan verb 3. Tuh, jadi wait, number 9 tadi C. Dan number 10 is D. Oke, gitu guys ceritanya. So, again ya, if you find any questions in structure, both in multiple choices and written expressions, dibaca semuanya lengkap. Nah, terus when you find these are two clauses, ya udah pastiin subject verb. Terus kalau ada konektor, nah itu konektornya udah bener apa belum. Terus kalau ada penghubung lagi misalnya, kita lihat kita harus sejajarkan. Nah, atau kalau ada verb phrase, rata-rata verb phrase ya kayak yang ini tadi ya, barusan kita bahas ini ya, could have atau can contain atau apapun ya, may have. Nah itu harus memang sih mau nggak mau memang harus tahu. Jadi pasangannya itu harus berupa verb 3 lagi atau verb 2 atau verb 1. Seperti itu guys ceritanya. Okay, so that's all that I can share for the material. Now I'm gonna share a little glance for the test TOEFL online that we're going to have on a Sunday. So for the time, maybe later on ya, I'm still discuss it with Miss Cita. So ini yang untuk karena kan kita akan mengadakan tesnya dalam bentuk online ya. So it means that I will share you the link and then what is it? You can try to click it later on. But the way to click it or the way to click the link, it's gonna be the same time. Jadi to minimize the cheating. Jadi so let's say if nanti kita mulainya jam 7 atau jam 8 ya, nanti I will share directly the link. And then after that, for the listening is because I'm conducting the audio. So it means itu berarti nanti kalian harus mau nggak mau memang kita memang online by Zoom first and then for the listening only, maksud saya
untuk listeningnya aja, nanti kita online by Zoom and then I will play the audio as usual. Nah, sambil kalian membuka link tersebut di waktu yang bersamaan untuk listeningnya saja. Nah, bentuk soalnya akan seperti apa? Yes, as Miss Cita said that the questions or the text it's gonna be through Google Form seperti itu. Jadi and the duration it's gonna be 2.5 hours. Wah, it's supposed to be 2 hours anyway, actually ya. But because we tried, karena kenapa Miss kok jadi dimundurin? Karena kan nanti kita harus sama-sama barengin juga. So I really back on you to join on time ya. Kalau bisa ya Miss Cita ya, nanti semuanya joinnya on time. Takutnya nanti waktu saya udah play for the listening, ternyata masih ada beberapa teman yang baru join seperti itu. Ya, diusahakan untuk semuanya masuknya on time. Berarti berapa, Miss? Mau jam 8 atau jam 9 pagi? Jam 8 I think better. Oke, jam 8 ya kita on time masuk kalau kalian. Jadi sebelum jam 8, setengah 8 sudah persiapan, mungkin sinyalnya agak muter-muter, ada itu ya persiapannya harus. Yes. Jadi soal apalagi yang listening gitu ya, gitu nanti kalau ketinggalan ya sudah nggak bisa diulang lagi kalau ujian itu, gitu ya. Yes, that's right. Kalau pengulangan itu namanya kehidupan. Ujian dia. Ujian hidup. Ya jangan diulang lagi. Iya, gitu ya. Jadi try to on time at 8 o'clock, let's say seperti itu. Terus habis gitu langsung kita when we join Zoom-nya ini nanti, kalian juga mengklik link yang untuk listening mengisi di Google Form. Seperti itu. Pasti sudah pada bisa semualah ya, udah tahulah, ada bayangan lah. I'm sure that everyone understand. And then once the listening done, and then you can just like, what is it? Gambar jawabannya pada Google Form ya, nanti di-share di link chat Zoom. Gitu. Atau mungkin nanti di-share di grup ya. Yes, yes, definitely. I'm gonna share in the same time ya, and then Miss Cita can forward it into the group. Seperti itu ya. So ada bayangan nanti kurang lebih selesainya berarti jam 10.30 ya. Tapi kalau memang sebelum itu sudah done ya sudah submit aja ya. Kalau kan semuanya udah pada pinter semua pasti. Anteng-anteng Miss anak akuntansi. Iya sih ya, coba ini anak-anaknya Miss Cita sama Pak Rizal ini. Biasanya mereka ngitung duit soalnya Miss. Iya. Kan ngitung duit gak pada boleh berisik ya. Gak boleh berisik, harus diam-diam ya, nanti keliru ngitungnya. Buyar konsentrasinya. Okay then, so if any other further detail nanti by Miss Cita aja ya, saya confirmnya ya. Okay. Right. So thank you so much for today guys. Hoping you all have an great evening. Bye bye everyone. Thank you Miss Eva.